Гьасул кигӀан гӀарац букӀани щибасул, кигӀан жо букӀани щибасул, вегизеги кӀоларев, вахъинеги кӀоларев чиясул. Нужеца гьалъухъ щуясго бугебщинаб магӀишат кьунани, лав чи сахлъулайилан абунани, нилъ гъолда ургъуларо, нилъеца хех кьолаго. Гьеб нилъеца Аллагь гуреб, Аллагьасул нилъее рижараб гуреб жоялъе хӀалтӀизе гьарунани, нилъ рукӀуна нигӀматалъе кафурлъарал чагӀи. Гьелъ, диналъул вацал, нилъер буго шукру гьабизе гӀемер жо, нилъедаго бихьулареб. Щайго бихьулареб? Постоянно хӀалтӀизабула букӀун, гъодингойин гъо букӀине кколебилан абун. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хоб. Аллагьасе шукру гьаби, доб бугила лагъ мутӀигӀав вукӀине кколила, жинда хӀакъикъаталда доб Аллагьасе шукру гьабизе кӀоларила абураб жо. Жунайдул Багъдадияс абун буго, къуддиса сирругьу, доб шукру бугила, дуда мунго агьлулъунцин вихьизе бегьуларила, жив гьадинав цо шукру гьабулев чийилаха. Доб бугила хӀакъикъаталда шукру гьаби. Цинги долъул нилъер шукруялъул хӀакъикъат буго мукӀурлъи, Аллагьас кьолин нилъее нигӀмат, гьаб жо Аллагьасдасан бугила абураб жоялъе чи мутӀигӀлъи буго доб. Доб нигӀмат кьолев Аллагь вихьизе ккола нилъеда, доб гьоркьобе ккараб сабаб гуреб. Бищун дагьаб жо, цинги доб шукруялъул мацӀалъ гьабулеб шукру букӀинарищха? Мисалалъе, доб шукру чияс гьабичӀонигиха, гьабичӀони щиб досул доб мацӀалъ, кӀалалъ, расги дос абичӀонаниги, жинде щвараб жо Аллагьасдасан букӀин лъай буго доб. Нилъер гьечӀеха доб гӀемер чиясул цебеса горде багьула, керен бухун, жинца бахъанила, жинца тӀалаб гьабунилаха. Доб жо, диналъул вацал, шукру гьаби гуро. Аллагьас кьунайила абураб жо букӀине ккола досул, Аллагьас сабаб рекъезабуна, цинги Аллагьасдасан буго, гьединаб букӀине ккола чиясул кӀалъай. Нилъеца цойги шукру гьабизе ккола, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеялъухъ доб шукру гьабизе. Мисалалъе, чан чи вугев Аллагьас нигӀматалги кьурав, «АлхӀамдулиллагь, Аллагьас гьаб жо жинде кьунайила» абун, жеги кӀал кӀалъачӀав чи. Цинги цо-цо Аллагьас додин кӀалъазе тӀамурал, додинал нилъеца шукру гьабизе ккола. Цо-цо салихӀунал руго, вализаби, лъикӀал чагӀи, Аллагьасде ахӀи бан буго дос, Аллагьасул: «Илагьи, я жиндир Аллагьилан буго, жинца кинилаха дуе шукру гьабулеб, гьаб жинца гьабулеб шукруги дуца жинде кьураб нигӀматлъидайила». Аллагьас вахӀю гьабун бачӀун буго, гьанчи шукру гьабунин дуца. Нилъго шукру гьабизе тӀамицин бихьизе ккола, шукру гьабизе ккола долъухъ. Доб буго хӀакъикъаталда. Доб кьураб боцӀи-мал, цойги жо гъолъул хал гьабичӀо. Муса аварагас абун буго, гӀалайгьиссалам, ТӀадегӀан Аллагьасде: «Илагьийилан буго, я жиндир Аллагь, дуца Адам вежанила, дуца пуланаб гьабунила. Кинила дос дуе шукру гьабураб?» Аллагьас абун буго досде, дов мутӀигӀлъанила доб гьабунщинаб жо жиндасан, Аллагьасдасан букӀиналъе, гьеб бугила гьесул шукру. Гъодинаб ккола нилъер букӀине позиция, диналъул вацал, бокьараб нигӀмат щванищ нилъее? Гьаб жо Аллагьасдасан буго дие щун, Аллагьасдасан. Ищун дагьаб жоха мутӀигӀлъизе. Мисалалъе, доб нилъер гъодинаб понятие бугони, диналъул вацал, нилъеда лъала бокьараб жо Аллагьас лахӀзаталде тӀаса ине рес букӀуна, нилъее кьураб гӀадилан. Гьединго дол салафу салихӀинал, дозул къотӀи букӀун буго, доб Аллагьасе шукру гьабулеб гӀадилан, дов сабаблъун гьоркьове ккарасеги рецц гьабулеб букӀун буго. Доз кин абилеб, гӀадан сабаблъун кканищ, мисалалъе, цо чияс вачӀинеги вачӀун цо жо кьола буго гьасие, гьанчи жив кутакалда лъикӀав чи вугила, дуца гуребила хажиндияб кьураб, Аллагьас кьунилаги абун лъугьинчӀогон, Аллагьас буго доб сабаб рекъезабун. Гьасиеги баркаллайилан абула кӀалалъ, ракӀалъ досие дугӀаги гьабула, амма нилъеда лъала кинабниги сабаб рекъезабурав чи ТӀадегӀанав Аллагь вукӀин. ТӀадегӀанав Аллагь вукӀин. Амма гьоркьор сабабал хӀалтӀула. Амма бадиве чи вецци, имам Гъазалияс хъвала буго, бадиве, цинги баркаллайилан аби гуреб ха, диналъул вацал. Мун пуланав, мун пуланав, цинги чийила аби, гьелъул кутакаб зарал букӀун, кутакаб зарал. Доб чи веццанищ нилъеца гьурмаде, досудулъ гӀужбу, чӀухӀи бачӀинабула. Досул гӀамал хвезабула долъ. Цинги ограничение букӀине ккола цо жоялъул. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا رأيتم المداحين فاحثوا في وجوههم ترابا». Гьел бадире чагӀи реццулел чагӀи рихьараб мехалъ, дозул гьурмада ракь речӀчӀейила. Щай доб, диналъул вацал, гӀемерисев чиясда доб баччизе кӀоларогон. Живго веццараб мехалъ, цо пуланав, пуланавилан абураб мехалъ, досда ккола живго гӀадинав хӀикматав чи дуниялалъул рокъов ватиларил. Цинги жив гӀакълуги жиндего чӀезабула дос, хӀикматги гьасухъ букӀуна, цинги пуланаб, пуланаб гьасухъ букӀуна. Гьелъ, диналъул вацал, лъимал рукӀа, цинги доб рарщичӀел гӀадамал дол реццизе бегьулар. Бадиреха. Баркалла кьей, цинги доб батӀаяб жо буго, диналъул вацал, доз гьабичӀеб гӀамал доздаги седон, доб дол реццизе бегьуларо. Амма аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чанги асхӀаб бадиве веццана. Алжаналъул рохелцин бицана, щай дозда доб баччизе кӀолеб букӀун. Мисалалъе, Абу Бакр асхӀабасул, разияллагьу гӀангьу, чан веццун жо абичӀеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амма долъ дов кьуричӀо. Дов жив веццунилаги абун, досул гьабулеб гӀамал цӀикӀкӀанани гуронани, Аллагьасукьа хӀинкъи цӀикӀкӀанани гуронани, цоги жоялде дов вуссинчӀо. Додинав чи ватани веццизе бегьула бадивеги. Амма гӀемерисезул даража щиб, бадире реццани, гӀадада холо. Сайид Абул ХӀасан Шазалияс абун буго, къуддиса сирругьу, Аллагьасейила цо лагъасдалъун лъикӀлъи бокьараб мехалъ, сатара гӀангьу камалати нафсигьи. Досул жиндирго нафсалъул камиллъаби досдаса рахчулила. Досда лъаларила, доб рихьизе толарила Аллагьас досда дол. Ва жагӀалагьу гӀабдан мамлукан ла рубубията фигьи тазгьару. Гьанчи магӀна абун тела. Доб камиллъаби досдасан рахчун рукӀунила, дол лагълъунги гьавулила Аллагьас. Гьанчи хал гьабе, диналъул вацал. Чанги чи вукӀуна, кверда махщел бугев чи. Осул мисал ха нилъеца бачунабги. Къо кверда бугеб махщалица осда лъала бокьани рукъ базе, машина къачӀазе. Осда лъалареб жо букӀунаро. Амма гьагъабгун цадахъ осул букӀунаро, кинаб бугонаниги кӀалъай жинда бажарулила абураб жо гъос абизеги абуларо. Гъодинав чиго нуж кӀалъай, ос абула, цо бажарулатан, хӀалбихьилила хайила абула, ос цо бажарулатан, гъодин гаргадулаго. Амма, диналъул вацал, гьанчи гьав чи гӀадамадаги лъалев, гьадинав чи вукӀинав. Гьанчи цойги чи вукӀуна, диналъул вацал, доб бигьаридул гъотӀолъе хӀалалъ магӀ кьабун бажарулев чи вукӀуна гъов. Гъосул букӀинебцинги гъоб жиндир мастерлъилаги ан пударизе цо аккуратный квартӀа букӀина гъосул. Цинги гьав цо асуе чӀегӀаднаб уровень букӀина гъосул. Цо щиб букӀанги ха, театр абизе жуха. Гъодинаб батӀалъи букӀуна, диналъул вацал, гӀадамада диналъул рахъалъанги ха. Диналъул жо цӀикӀкӀун лъанагӀан чи гъоркье тӀерхьун. Диналъул цо дагьаб жо лъанани, о цо интернет гӀалимзаби гьечӀехал цо хъвадарулел чагӀи, хӀадисила бицуназ, цинги киналила, щивали гӀалимчи дила, кинавали вугила, гаргадула гъол, гъобха гъоб жагьиллъиялъул предел гьечӀолъи. Амма лав гӀилмуги цӀаларав, гьади-гьадинав чи, гъос чиясде жоги абуларо, гъосул жиндирго букӀуна чӀел. Гъоб буго гъоб жиндирго камиллъаби, Аллагьас гъосдаса рахчула, гъосда гурхӀине бокьараб мехалъ. Нилъелъго цо жо бихьанани, диналъул вацал, хӀатта аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадисал гӀемер гьечӀей, жив гӀалимчийилан абурав чи, дов жагьил чи вугила. Цинги жиндиего гӀакълу, живги ургъун, жиндир гӀакълу гьадин пударула чи, дов гӀакълу бугев чи гуро. Бугеб жо къватӀиб чӀвазе толаро дос, диналъул вацал. Аллагьас досдаса бахчулила дов. Доб, мисалалъе, шукруялъул даражаби руго гӀалимзабаца хъван, ищун дагьаб буго мацӀалъ абулеб шукру. Щиб? АлхӀамдулиллагьиллагьи абиха. Гьале гьаб жо дие Аллагьасги кьуна, мутӀигӀлъиха. Аллагьас кьуна, значит, Аллагьас кьураб къагӀидалъ хӀалтӀизабила. ГьелдасагӀаги чи гӀажизлъизе бегьуларо. Ищун дагьаб щиб доб мацӀалъ абулеб шукру? Мисалалъе, алхӀамдулиллагьилаги абила, амма киналниги дол шукруялъе, нилъее кьураб нигӀматалъе шукру гьабун, данде гьабулеб жо буго хъван алхӀам цӀали. Нилъее Аллагьас кьураб нигӀматалъухъ хал гьабун, шукру гьабун цӀалила алхӀам. Доб цӀалулеб мехалъ ният гьабила доб цӀалулев чияс, жинца гьаб алхӀам цӀалула буго Аллагьасе шукру гьабун, кинабниги жинде кьураб нигӀматалъухъ. Аллагьас жинда лъалеб, жинда лъалареб, загьирияб, батӀинияб, къаркъалалда бихьулеб, бихьулареб, магӀнавияб, жинда лагъасда лъалеб, лагъасда лъалареб, дуниялалъул рокъоб бугеб, ахираталда бугеб, цебе бачӀараб, хадуб араб, даимияб, нилъеца гьабичӀогун тараб, кинабниги жоялъухъ шукру гьабун, гьаб нияталда цӀалила дос алхӀам, цо цӀол кӀвани, цо цӀол цӀалила, цоялдаса 100-ялде щвезегӀан цӀалила бокьани, гьеб дин цӀаланани чияс, гьев Аллагьасе шукру гьабулевлъун хъвала. ЗахӀмат гьаб жо гуро, алхӀам лъаларев чиги нилъер ватиларо. ЦӀалана алхӀам, машиналда инаго Аллагьасе рецц гьабун, шукру гьабун. Дов Цо гӀалимчиясул, гьанчо цӀар гьечӀо, ракӀалде бачӀина дов, щивасе цӀар букӀара. Гъосул вагӀзаялда бихьанайда. Гъос буго бицуна, нилъеда мисалалъе доб нилъ сапаралда рукӀунел чагӀилъида. ГӀемер чи машина бачуна рукӀуна, авариялде тӀаде ккола, чи хваралъуре ккола кьабун. Мисалалъе, гьагъадинаб мехалъила, нилъеца нилъ Аллагьас цӀуниялъе шукру гьабун, цо алхӀам цӀалананила, Аллагьас гьаб нилъее бугеб нигӀмат дагьабги цӀикӀкӀун кьолил, гъодинаб жоялда ккезеги нилъ риччаларил. Гьелцинги нилъго Аллагьас цӀуниялъе цо жо бихьани, хех шукру гьабизе ккола. Цинги авария букӀуна, бокьараб жо букӀуна, рукъ бухӀун букӀуна. Цинги Аллагьас кьураб нигӀмат, долъие шукру гьабизе ккола. Амма цойги батӀаялги рукӀуна, доб аварагас абураб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шукру гьабулеб къагӀида: «Ла ухси синаан гӀалайк», дида кӀоларилаха, Аллагь, дуе рецц гьабизе, «анта кама аснайта гӀала нафсик», мун дуцаго дуего рецц гьабураб хӀалалда вугила. ХӀакъикъаталда, диналъул вацал, нилъеда Аллагьасе рецц гьабизе кӀоларо. Доб нилъеда бажарулареб жо буго. Долъул, нилъее долъул кинаб бугонаниги, кин абилеб, къуват гӀоларо. Дуниялалъул рокъоб бугебщинаб заман биччананиги кӀоларо нилъеда Аллагьасе шукру гьабизе. Адам аварагас абураб буго, аварагас самица, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, я Рабби, илан буго. Дуца жо машгъул гьавунила кверзул хӀалтӀуда. Дов Адам аварагас, мисалалъе, нилъер гӀадин комбайнералги, цинги цоги-цоги жоги букӀинчӀо Адам аварагасе, дос доб ролъ бакӀарун, хенон, цинги чед бежун, хӀалтӀи гьабизе ккола. Жинца кинил, «ФагӀаллимни шайъан», жинде цо жо малъейилан буго. Кинабниги тасбихӀги, доб шукруги гъорлъ бугеб жо. ТӀадегӀан Аллагьас Адам аварагасде вахӀю гьабун буго: «Я Адам, – илан буго, – ле Адам, иза асбахӀта, факъул саласан». Рогьараб мехалъ дуца абейла, «ва иза амсайта, факъул саласан», рукӀараб мехалъ дуца лъабго нухалъ абейла: «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, хӀамдан ювафи нигӀамагьу ва юкафиу мазидагь». Гьаб жо абейла. Фадалика, гьеб жойила хайб абураб жо, мажамигӀул хӀамди ва тасбихӀ, киналниги реццалги тасбихӀалги данде ракӀарарал жал ругила. Мисалалъе, доб нилъер гӀемер чи вукӀуна, мисалалъе, нилъ восилаха жамагӀат. Жинца, мисалалъе, доб нилъер основной жо, нигӀмат сундасан боцунеб нилъеца? Нилъеца нигӀмат боцуна, нилъер нигӀмат боцунеб роцен буго гъурущ. Гъурущ щванищ досие? Дов цинги вукӀуна гӀадамазда цеве нигӀмат кьурав чиха. А гъурущ гьечӀищ досул, дов цинги кин абилеб, рехун тарав чиха, нигӀмат гьечӀев чи. Доб гуро, диналъул вацал, доб нигӀмат боцунеб жо. Асал чияс хал гьабе, диналъул вацал. Нилъеца бокьарав чи, мисалалъе, нилъее батилаха щиясе къварагӀун, цо карманный расходазе къварагӀун батила нилъее цо нус-нус миллион хашияв чияс. ГьабсагӀат жамагӀаталъул бокьарав чи тӀаде вахъинаве, диналъул вацал. Давай дуе кьелин 100 миллион, кӀиябго бер бахъизе тен дудаса илабе. Чи разилъула дандбихьизеха. Нилъее кьураб канлъи, диналъул вацал, гьаб жоялъул багьа нилъеда чӀезабизе кӀолар. ГьабсагӀат нужеца канлъи гьечӀев чи ваче. Канлъи гьечӀев чи. Канлъи гьечӀев чиясе вачине вачун, досде абе нужеца: «КӀихӀи бикьун дуниял кьелин дуе, гьелъул бахъ канлъи щиб мокьилан», дос щибда бищула дан. Додинаб нигӀмат Аллагьас кьурал чагӀи руго нилъ. Нилъеда долъухъ шукру гьабизе кӀоларо. Хал гьабе, хӀатта доб канлъиялъул хал гьабе, диналъул вацал, доб цо къиса буго машгьураб. Цо островалда вукӀунго цо чи гӀибадат гьабула. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Жабраил малаикасги бицун бицараб хӀадис буго гьеб. Досинги Аллагьасе гьарулеб букӀун буго, жив суждаялда хвезеги гьавейин. Аллагьас суждаялда хвезеги гьавунго, амма досие щибаб доба граната догъветӀги бижун буго, доб граната, цо-цо гранатаги кваналеб букӀун буго дос, добасан пресный лъинги баккизабун буго досие. Доб пресный лъинги гьекъон, доб гранатаги кванан, мунагь гьабурав чи гурев дов, гьадав гӀибадаталдаги вукӀун, 500 соналъ гӀибадат гьабун буго дос. Досул гьариялда рекъон суждаялда хвезеги гьавунго. Къиямасеб къо чӀараб мехалъ, ГӀарасат майданалда хӀисаб-суал гьабулеб мехалъ, досда гьикъун буго, Аллагьас гьикъулеб буго: «Мун жиндирго рахӀматалдалъунищин алжаналде витӀилев, дуца гьабураб гӀибадаталдалъунищин витӀилев?» Гьас абун буго, жинца гьабураб гӀибадаталдалъун витӀел. Малаикзабаде абун буго цинги хӀисаб-суал гьабейин гьесие. Малаикзабаца байбихьун буго хӀисаб-суал гьабизе. Дуе доб граната догъветӀ лъицайин бижараб доба? Аллагьас бижанин. Лъин лъица баккараб? Аллагьас бижанин. ГӀибадат гьабизе дуе гӀумру лъица кьураб? Аллагьас кьуна. Мун суждаялда лъица хвезавурав? Аллагьас хвезавуна. Дов вилълъанхъизе хӀатӀал лъица кьураб? РикӀкӀун буго, рикӀкӀун буго, рикӀкӀун буго. Гьадасул 500 соналъул гӀибадат, цониги мунагь гьабичӀеб, берзул канлъуялъул щукруялде щун гьечӀо. Малаикзабаца абун буго жужахӀалде рехизе кколеб. Гьеб мехалъ дов ахӀдолун буго Аллагьасда, дурго рахӀматалдалъун витӀен жо алжаналде, цинги витӀула дов рахӀматалдалъун. Гьединаб жо буго, диналъул вацал, цохӀо канлъи, цохӀо канлъи. Дов Имам Гъазалияс цойги нилъер шукру гьабизе ккани бугебщинаб нигӀмат, цо гьитӀинаб жоха, нилъеца санги гьабулареб. Дов цо кӀудияв вали вукӀунго, Имам Гъазалияс ИхӀяалда хъван бугеб къиса буго. Гьав валиясде абун буго дос: «Муниха мискинчийин, цо гьадилан цо инжит гьавураб», гьадинаб жо абун буго дос. Гьас абун буго дов ханасде, мисалалъе босанилан буго, дур доб лъел тӀагьарат гьабизеги бачӀун букӀун, кӀощезе бачӀун букӀунха. Дур доб къватӀибе бачӀинчӀонани, мун холевги вукӀун. Дуде рачӀинеги рачӀун, бащдаб ханлъи кьейила абунани, мун чӀаго хутӀулин, дуца кьеланищилан буго, гьас абун буго кьеланин. Доб къватӀибе бачӀиналъе гӀолоха. Хадуб гъодин кӀиабизе кканани, хутӀараб ханлъи кьеланищилан буго, кьеланилан буго гьос, кӀощол багьияб жо гурин дуребилан буго гьос. Гьагъаб нигӀмат буго, диналъул вацал, Аллагьас нилъее кьун. Нужеца врачаде цӀехе, врачаде цӀехе, леб жо нилъеца санги гьабулареб. Гъов ХӀусеница, гъов нилъер хирургас, гъос бицараб жо буго дие гъоб, доб Астраханалда хӀалтӀулаго, гъоб къватӀибеги бачӀинчӀогон, мучицаруларгел гӀадамал, гьаз цо операция гьабун, цо сабаб хӀалтӀизабун гъоб бачӀун, рохун, рокъоре щведа жедее баркала кьезе рачӀунайилан. Гьанже хал гьабе, диналъул вацал, нилъеде гуроса цӀидахъан. Аллагьас нилъ туалеталдеги нилъго риччан, канлъиги нилъеего кьун. Гьабщинаб нигӀмат, кваназе кӀал кьун, цинги доб чӀамизе цаби кьун. Нилъее кьун бугебщинаб нигӀматалъухъ балай, диналъул вацал, нилъ, нилъ гъурщил гурони хал гьабуларо цинги, ва гьаб жо буго хасие щун. Гьасул кигӀан гӀарац букӀани щибасул, кигӀан жо букӀани щибасул, вегизеги кӀоларев, вахъинеги кӀоларев чиясул. Доб гуро, диналъул вацал, хӀакъикъаталда нилъ балагьизе кколеб жо, нилъ балагьизе ккола Аллагьас нилъее кьураб сахлъи. Цойги жалги ругел нилъее балагьизе, нилъедаго чӀараб жо, мисалалъе, сахав чиясде, диналъул вацал, досие бакъвараб чед кванананиги, гӀорцӀизеги гӀорцӀула дов. Ракьалда тӀад вегананиги, досде гӀадин рахӀатаб макьуги щоларо. Амма сахав гьечӀев чи гьечӀи, диналъул вацал, нужеца досие гьечӀи, дов цо массаж гьабулел кроватада вегизавунаниги, досие долъул гӀемер асар букӀунар. Гьелъ, диналъул вацал, нилъер буго шукру гьабизе гӀемер жо, нилъедаго бихьулареб. Щай гъо бихьулареб? Постоянно хӀалтӀизабула букӀун, гъодингойин гъо букӀине кколебилан абун. ГьабсагӀат доб армиялда ругел, доб СВО-ялда ругел лъималазул хал гьабе. Цоял рачӀина руго кӀиябго квер тӀун, цоял рачӀина руго кӀиябго хӀетӀе тӀун. Позвоночник лъукъун хӀатӀал хӀалтӀула руго. Гьанчи гьазде цӀехеха нойца, гьалъухъ, мисалалъе босанани, щиб нойца кьелаан. Доз гуро, диналъул вацал, нилъер гъодинав чи кканани, нилъер щуго вацги вугонани, цинги нилъеде абунани, гьале гьав чи ножер вацасул, мисалалъе, гьаб позвоночник гьечӀо, хӀалтӀула, гьасул хӀатӀалги тӀокӀал гӀумруялъ хӀалтӀуларо. Ножеца гьалъухъ щуясго бугебщинаб магӀишат кьунани, лав чи сахлъулайилан абунани, нилъ гъолда ургъуларо, нилъеца хех кьолаго. Нилъ гъолда ургъуларо, диналъул вацал, щай нилъее гьав къварагӀунгелъул. Гьединал нигӀматал нилъер рикӀкӀине ккани гӀемер руго, диналъул вацал, амма нигӀмат кьураб жо, диналъул вацал, по направлению хӀалтӀизабизе ккола. Кинабниги долъие рекъараб жо, мисалалъе, беразул шукру щиб? ХӀарамаб жоялдасаги гӀадамазул гӀайбадаса доб къанщун тезе ккола. Аллагьас кьун бугелъул нилъее доб. ГӀиндузул шукру щиб, диналъул вацал? ГӀадамазул гӀайбахъ гӀенеккизе бегьуларо долъгун. Кверазул шукру щиб? Чияр малалде регьиялдаса цӀунизе ккола гъол. ХӀатӀазул шукру щиб? ХӀарамаб жоялде рилълъанхъиялса цӀунизе ккола дол, гьединго хутӀарал лугбалги. ХӀакъикъат вуго шукруялъул. Аллагьас нилъее кьурабщинаб жо, сундуе гӀоло кьун батананиги, доб кьураб жоялде буссине гьаби. ГӀакса гуро, диналъул вацал. Гьеб кинабниги лугбал, загьириял, батӀиниял, гьеб нилъеца Аллагь гуреб, Аллагьасул нилъее рижараб гуреб жоялъе хӀалтӀизе гьарунани, нилъ рукӀуна нигӀматалъе кафурлъарал чагӀи. Мисалалъе, Аллагьас добщинаб сахлъиги кьун, канлъиги кьун, цӀодорлъиги кьун, гьадин цо чи вуго, инеги ун цояв вухула вуго, гӀаракъи гьекъола вуго, цинги цоясухъа цо жо бахъула буго, доб кьураб гӀакълу буго хӀалтӀизабула цоял гуккизе, доб жо Аллагьасул нигӀматалде кафурлъи буго. Аллагьас нилъ киналниги гьареги шукру гьабулеллъунги, доб гӀарасат майданалда шукру гьабураб агьлугун тӀадеги рахъине гьареги нилъ. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.